Hózorote Belalore ki hoiyé de? Halaiyar fua halaiya. En hoiyé de cóbdo íba Hózorote Belale yían maze ar no tiya, direct zai nobi Muhammador dorbarot. Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añí hono hotá hoitó no sair, hono hotá fúinto no sair. Ekkán ham, añáre yían bisar gorí diya foribó." Yían óilde ki? Añáre omuke halaiyar fua halaiya dhakké ki? Yían bisar omottú añáre gorí diya foribó. Te Allar nobi hoódde, "A Belal, keén goríba? Tuáñre fáñci gorí dhakké de óibo deri." En hoiyóre Allar nobi Hózorot Belalore ekkán uccáhito diyóre mili zaibolla ekkán rasta dahái diyé. Kintu yían Hózorot Belale no mane. Dile dile yían raái di felaiyé. Raái di keén goijjé? Mosjide Nobobir kunor maze aái dui rakát nomaz fori Allar dorbarot de felaiyé. Allar dorbarot foriyad gorédde, "Allah, Abu Bokkore ze uggwá cóbdo añáre hoiyé, añár holiza foijjonto fani ói giyói. Añí yían hono halotot mani loi no farir Malik. Onottún añáre bisar yían gorí diya foribó." E hotá hoi hañdi hañdi foriyad gorédde Allar dorbarot. بتا ہم کو تیرے راہ کس طرف ہے، بتا ہم کو تیرے راہ کس طرف ہے، تیرے راہ پر چلا ہم کو خدایا، بزرگی کی نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا ہم کو خدایا۔ Allar dorbarot foriyad gorédde. Allah wahdahu la sharika lahu Hózorote Belalor cóbdo íba, kiyá Belal mozlum ói giyói. Belal ehón mozlum, gúca mara no foribó arekzonore mozlum óite. Íbar ontor cóñço ói zagói de, íbar kolbor maze hosto fa de, íbar ontoror maze hosto fa de. Endilla uggwá cóbdo zodi one arekzon musolmanore hoiyon de óile, wallahil azim, kiyamotor moidanot jonnotot zaite onore baza gorí dibo, jonnotot zai no fariban. Oboicco yíanor juab onottún di za foribó. Kiyá? اتق دعوة المظلوم. Allar nobi formadde, duniyar manob, zulum goríba de manúic íbare tuáñra bói goró, dóro. Kiyá? فإن ليس بينه وبين الله حجاب. Mozlume dua zibá goríbo, íba direct foóñsibo de Allar dorbarot. Mazkáne hono forda no tái, mazkáne hono forda no tái duniyar manob. Etolla ó báiyain, ek bái arek báiyore zulum no gorí, ek bái arek báiyore gina no gorí, hosto no di. Íba zen manúic, añíyo manúic, íba zen boro óibolla sar, añíyo boro óibolla sair de ne. Íba aziya duniyaittún furai zonor dara íbar bibi hoto haner, íbar fuain hoto haner, íbar ma hoto haner. Ó bái, añí furaile añálla ki obosta óibo, sók dunu hári sinta gorí soón na. Arekzon musolmanore kene hosto di duniyaittún céc gorí dito soó. Etolla musolman ek bái arek báiyore rahám dorodi, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Allar nobi formadde, duniyai wala, tuáñra eke ofor zonore rahám goró, somman goró, eke ofor zonore izzot do. Asman walaye tuáñralla sob somoi rahámor dhálat táibo, alhamdulillah. Sob somoi tuáñralla dua goríbo de. Añára dua faiyum de, feresta ólor hoótte ek bái arek báiyore rahám goille, ek bái arek báiyore somman goille, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، وگرنہ طاعت کے لیے کچھ کمی نہ تھا کر بیاں۔ Musolman banaiyé de, ek bái arek báiyor hóbor loibolla, ek bái arek báiyor hosto buzibolla, ek bái arek báiyor sob somoi ki gorér no gorér, hono ocantit asé ki na, e jinis yián hóbor loiyóre íbar faida goríbolla, íbar bálai goríbolla, íbare musaada goríbolla, íbare sohozogita goríbolla, thík ki na? Dóro gorí mató na. E hotálla kiyamotor moidanot somoinno zodi hosto diyé de óile manúic íba kiyamotor moidanot dóra óibo. Ei Hózorote Belal rodiyallahu taala Allar hañsé foriyad goronor dara Jibril Allar nobir yót aái foóñiccé goi. Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, Abu Bokkor edde Belalor mazkáne ki gorbor óiye niki?" En hoiyé motor matát lagi giyé Allar nobittún. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hono uttor no de, toratori arekzon sahabire dhaikké dhaki hoódde, toratori ki Abu Bokkor dhakile ano. Halot beci hóraf lager, ar cómot Allah foijjonto tottorar fán lager. فإن ليس بينه وبين الله حجاب. Allar fokkóttun order aigiyói, toratori ki Abu Bokkor dhakile ano. Abu Bokkor dhaikké aní, aníyore samne aní hoódde, "Ó Abu Bokkor, hono hotá nai, hono hotá fúinto no sai, toratori ki Hozorote Belalore dóriyore zeéngorí faro, ze obostát ók na keno, toratori kóma sait faro, ibare hoit faro, buzait faro, tuáñra ekká dini zon mili zogói, noóile Allar arcor tottorat tái zaibo hon fal lage. Samanno hosto diye de kiyá? Ekzon musolmanor ontoror maze agat lagon mani Kaba Corif báñgile zedún guná óibo, yattu aró házar kuthi guna guná óibo de arekzon musolmanor hosto donor dara, thík ki na? Kaba buniyade Kholile Azar as. Kaba yián hone banaiye de? Kaba banaiye de Hozorot Ibrahim Kholilullah alaihis salatu wassalam, Azaror fua Ibrahim alaihis salatu wassalam banaiye de. Dil guzargahe Jalale Akbar as. Yián hone banaiye de? Ontor yián banaiye de hone? Kolob hone banaiye? Onore hone banaiye? Duniyar pitibir za jinis asé, beggúnor maze kafir dunun lagai diye de Allah. Iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kafir dunun lagai diye, kun hoiye motor beggún ói giyói. Kintu manob zati inore Allah nizor zate kudurotor hát loiyore banaiye de, alhamdulillah. Etolla ekzon musolman arekzonore hosto dile Allah bordac no gore. Duniyar maze one bordac no gore de yián no dekíleyo, one zodi ibare hosto donor dara hostot no foron de, endilla mone goron de óileyo, ó bái, en ekkán somoy aibo de ne, ze somoy duniya yián sári háriyo za foribo. Allar iyót za foribo de somoy yiánot, one zeto dan goron na keno, zeto alem ulama somman goron na keno, ma bafor zeto hédmot goron na keno, zeto nomaz foron na keno, beggún loiyore zodi Allar samne one foóñson de óile, somoy yiánot manúic iba aiyore zodi hoó, "Ó Allah, wa qad shatama haza." Ibe añáre beci galali goitto de Allah. Duniyat beci saiyí, hono bisar no fai. Allar samne bisar óibo na? Óibo na? Laisa bainahu wa bainallahi tarjuman. Allah bisar goribo de yar maze hono ukil nai, hono munci nai, ó bái. Hono dóronor sohojogi no faiban, direct Allah fus goribo, Allar dorbaror maze oboicco juwab diya foribo. Allah zodi hoó, manúic ibare titkar kene maijjili, ibare tappor kene maijjili, ibare fottí hote hote kene gina goijjili, juwab de. En hoile ken goribo? Ó Allah, tíyon, tíyon, añí dui sair fañs zon sakki aní, añí ítare kiccú no gorí to. En hoiyóre, entú mosjidottún dui sair fañs zon loi zaiyóre, duro sakki di faribo na? Faribo na? Bafottún ekkán suwab kuijjé diye na? E din yiánor ekká boi goró na, yián aiyér de no ne? Aziya ait fare, haliya ait fare, añáttu oboicco za foribo, baf giyói de no ne, ma giyói de no ne, añáttu za foribo ki no foribo? Za foredde óile ó báiyain, duniyar zindigi yián hono zindigi no, yián forikkár hól. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, forikkár hól hísabe fathaiye de. Josgiri gorí pawar dai, arekzonore zulum goríyore duniya yián céc no goijjó. Yián zodi one ebabe céc goitto són de óile ahérator zindigi de yián asé, yián onottún hañdi hañdi céc gora foribo, thík ki na? Allar nobi formadde, "Ad-dunya qalilun falyadhaku fiha ma sha." Duniya yián óilde ekebare sóro, zattu mone hoó te añco, zattu mone hoó te hañdo, osubida nai, kintu falyastaniful buka la yanqati'u abadan abada, fa idha inqata'atid dunya, zettót maze duniya yián sári di zaiba goi, sári di zagói foribo na? Falyastaniful buka, emon hána hánibo de manúic, la yanqati'u abadan abada. Duniyar manúic ól beggúne zai zodi nise asíl, na nise na, en hoibar moto nai, en hoile honikka háni no táibo, táibo na? En ekkán somoi aiyér de no báiyain, neçi neçi sinta gorí só na. Cúndor goríyore, bol dunuwa of gorí di zodi, sók dunuwa háçiyore 5 minit sinta gorí só na. Aziya nizor fañce bou asé, ba fut asé, ba baf asé, ba ma asé. Aziya e obostár maze foijjonto añí onottún boi lager de no, ratiya honó dattún geraiye hoór né, safe hoór né, honó dattún kuitta marer né, dhañai thaiyé né, suraiyé né, dor asé ki nai? Añí one zodi bafo no táile, mao no táile, attiyo sózon no táile, sere serettún zodi mati ar mati ódde óile, uggwá bolo no tákde óile, kobor zindigi gán añí onolla keén óibo fon lage? Endilla koboror maze za foribo de, zaibar age age ekka Allar nobi dhak der de, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah." Duniyait one za goron na keno, osubida nai, onolla firi asé. Kintu ekkán jinis héyal goriban de, "Inna a'tadna liz-zalimina nara." Moronor fore zodi one thík bábe one zodi Allar dorbarot hisab nikas di no faron de óile onor thíkana óibo de hoçé? Hoçé óibo? Jahannamot. Onor za kessú tákok na keno, manúic ibá zettót maze hoçolla bisar diye, ehón to bisar yíanot koma saile haz no óibo, bisar yíanor maze thiañ dile haz no óibo, thiañ nai. Cómoi yiánot kafer mucrik ókkole bóle Allah wahdahu la sharika lahur dorbarot asman edde zomin beggún dito saibo. Ki dito saibo de? Innalladhina kafaru, kafer ókkole, kafer ókkole, liyaftadu bihi min adhabi yaumil qiyamati ma tuqubbila minhum. Mani kiyamotor moidanot boyaboho azab dekíyore kafer mucrik ókkole asman zomin foijjonto tani ani Allare hoibo de, Allah, in asman edde zomin beggún tore diyum de, toóu azab no dis na. Hare dibo de bóle? Ma tuqubbila minhum, Allah to kobul no goribo de no goribo, walahum adhabun alim, aro kothin tu kothin azab Allah ibare bebosta gori dibo, nauzubillah. Endilla ekkán cómoi aiyónottu aiyér de, arek báiyore zulum goijjé de, bái iba bisar dile moto toóno tiañ di no farir, maf sai no farir, keén goribo? Cómoi yiánot Allah wahdahu la sharika lahu, Allar nobir hádis onuzayi dahá de, hóde, fayu'ta hadha min hasanatihi. Hóde keén goribo? Ibattún za bálai asé, suwabor tal nai, suwabor tal dóron na, ibattún 80 mon anik asé. 80 mon anik zodi suwabor tal táke, ibare tin taniyore ek borat 1 mon anik de félaibo. Suwab homer ne barer? Homer. Iba suwabor tal iba loiyore ai zaiboi. Allare hobo de, Allah, yate zaigói faijjum bambal lager. Hóde tiyá ar uggwá engori dourer gái de hoi no fari. En hoi douri, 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 douri manúic iba aiyore hobo de, wa qadhafa hadha, wa akala mala hadha, wa safaka dama hadha, wa zarama hadha. In Allar nobi keén cúndor gori gori tani tani hoó de. One arek zonore gúca maijjon, yiánor juab diya foribo. Arek zonore thitkar maijjon, yiánor juab diya foribo. Arek zonottún theliyore zaga hát hái félaiyon, yiánor juab diya foribo. Arek zonor man somman hani goijjon, yiánor juab diya foribo. Juab yián ki? Fayu'ta hadha min hasanatihi. Juab óilde onor in tin suwab ani ani hítarare de félaibo. Bodolai dura kiyamotor moidanot. En goitte, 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 goitte 40 mon zedún suwab accíl, in beggún diya ói zaiboi. Manúic ólor lain bóle óiyan céc no óibo. Manúic bóle to Allar dorbarot foriyad goribo, Allah, añáre yó to ei manúic íbaye zulum goijje, añáre yó to manúic íbaye beci mara dara goijje, añáre yó to manúic íbaye ratiya zoli diyore e dóronor zulum nijjaton goijje de. Ehón añí ki goijjum, ibattu suwab nai. En hoile Allar cómoi yiánot Allar nobir hádis onuzayi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi akhadha min khatayahum. Zettót maze balai fure zaiboi, ehón goribo ki? Manúic to lis no fura, añára ekdine hobo maincóre hosto dirin zana asé né? Zana asé né? Ekdine hobo 50 maincóre hosto dirin, kiyamotor moidanot zodi lain dóre, endilla doinik zodi duwa maincóre hosto dite ói, muke fare, áte fare, tiañe fare, hotáye fare, tiañe fare, holome fare, ziyan ók na keno hosto zodi diye de ói, kiyamotor moidanot beggún lis ói zaibo, beggún siriyal dóri tiyai zaiboi, balai furai zaiboi. Manúic furai né? No fura, keén goribo? Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde cómoi yiánot, qabla an yuqda ma alayhi akhadha min khatayahum, ebar ibar guná gín ani bóle ibare dibo. Har guná? Zibare zulum goijjil, ibar guná ani dibo de hare? Ziba zalem accíl, zulum goijjil de accíl, ibar guná ani dibo. Iba zaiboi. Arek zon aibo, suwab to nai, ibar guná gín ani ibare dibo. Arek zon aibo, ene goitte goitte ibar tin guná accíl din baade, suwab to giyói de giyói, ya tuáñra dabol dabol ki ói giyói ibattu. Yar fore keén goribo? Allar nobi keén cúndor gori bacá dak der, faturihat alayhi, summa turiha fin nar, gattin beggún loi manúic ibar céc thíkana jahannamor maze zaiyóre foóñsibo. Etolla jahannamottún zodi basibálla sai, jonnotor malik bonibálla sai, Allar dorbarot za foribo de din yiánore zodi añí one boi goribálla sai de óile, akérotor din, ó báiyain, aziya no óile háliya, háliya no óile foiccu, añí onor baf dadallai zeén aiccé, añí onor tui aibo. Allar nobi zeén duniyaittún giyói, añáttu zagói foribo. Zagói foribo de zaga yiánor ekka boi goró, yiánor ekka boi goró. Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah formadde, ze zeddúr lammila duniyair maze eddúr faiba, hono kiyóre zulum gora no zaibo, zibattún 200 suwab asé, 200 faiba, zibattún 5000 guná asé, beggún, beggún faiba kiyamotor moidanot. Fottí ekzone fori fori ore fira goriba de, eke ofor zonor hazot no aiba de, en ekkán din aiyér de. Din yián aibar age age añí onottún sotorko, din yián aibar age age añí onottún huciyar ówa foribo ki no foribo? Huciyar yián keéngori óiyum de? Nizoré nize banai, añí manúic óiyum de hoótte hoi faron né? Age añáre añí sinta gorí sai. Añí thík óile añár foribar thík. Yián mani lon né onora? Añí zodi thík no ódde óile añár bou thík no óibo. Añí zodi thík ódde óile añár foribar thík óibo. Añár foribar zodi thík ódde óile fuain suain thík óibo ki no óibo? Yián hoilé ar no mate. Maa baf zodi bála óiye de óile fuain bála óibo né no óibo? Náki fuain bála óile maa baf bála óibo de? Buzái no fari. Allar nobir hañsé zai hoódde, "Ya Rosulallah, one añár fuainnínolla ekká dua goron na, zene Hasan Husen bone." Nobi hoódde, "Fuaye dunuwa Hasan Husen óibar age tuáñra dini zon ekká Ali de Fatemar moto ói zogói." Subhanallah hoór na. Tuáñra dini zon zodi Ali de Fatemar moto óiyo de óile, tuáñr fua dunuwattún Hasan Husenor moto ówa no foribo. Automatically tuáñr fua dunuwa Hasan Husenor moto Allah bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Etolla age nizottú bála ówa foribo de. Ówa foribo ki no foribo? Hána háibar somot de dui sair fañs zon bole, ere, ende thain loibar somot de kuthora diba, zud mikká asé, deci murgi, gorur gusto, mucor gusto, háñcir manco, iín tin beggún samne dile ere abar uggwá fua namaz uggwá diye. Ende beggúnor age honnúa tanibo hon? Fua namaz ziba asé íba tanibo no. Fua namaz íba yó táire bodi uba tin bar zai tin bar aibo. Toi ibare kini kissú nuna nuni keén asé sai na. En hoi saibo no hone ki? Yián to bálagan sai fari. E obostát to nize bálagan loi fari. Somoi yiánot to nizor bálagan forisoy di na. Añár báiyaindor bútore, añár somazor bútore, añár elakar bútore, añár mosjidor sairó sairottún maincór bútore añí ekká bála ói na. Añí añár bou bála, añár bou bála óile fuain bála, añár fuaindor uzu sai saiyóre, añár uzu sai saiyóre, añár barir protibeci zara asé, ítara bála óibo ki no óibo? Ítara bála óiye de óile ítarar dhakur gín bála óibo. En en goitte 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 guñta zogot, guñta somaz, guñta dec foijjonto bála óiye de, ekmatro one bála ono. Thík ki na? Suwab faiban ki no faiban? Suwab faiban ki no faiban? Ad-dallu alal khairi kafa'ilihi. One suwabor mustahek ói fariban. One suwabor mustahek ói fariban. Kintu onor dara zodi areggwá maincé onottú hóraf ekkán cíkke de ói, kiyamot foijjonto one yíanottún guná fattái bandiri, masha Allah. E hotálla onorar hañsé e jiníccán onuród gorá zadde, ó báiyain, duniyar zindigi yíanot fottí ekzon bondú táki walaibo, kintu mein bondú óibo de amol, amol tákile hás no óibo zodi arekzonore zulum gorí de ói. Tóile arekzonore zulum no gorí, nizor zibon nán ekká cúndor gorí, ahérotor din nánor uore boi gorí, óre háribolla cesta gorí, Allah fottí ekzonore kobul gorí louk, amin hon.